Já, þannig að 2-0 sigur í fyrsta leik, hvernig er bara svona, já, hvernig er bara tilfinningin til leik? Bara mjög góð, við erum mjög ánægð með bara að vinna hérna fyrsta leikinn og sækja fyrsta 3 stígin og halda hreinu alltaf gott og skorum þetta góð mörk, þannig að við erum bara svo þér. Hversu svona, bara, já, sterkt er það að reyna bara að halda hreinu, já, fyrir þig bara í fyrsta leik? Það er bara algjör snill, sko, og bara eitthvað sem að, ekki bara fyrir mig, heldur allir svona, þetta er bara sammeld margir með okkur að við erum saman í þessu að vera margir frá fæstum manni og við erum mjög ánægði með alltaf hennu. Hvernig var bara svona, já, fyrstu svona kannski alveg leikur í deild undir Dóra, hvernig er svona, já, svona lífið undir Dóra? Það er bara, það erum, þannig sé búin að vera í lífið undir Dóra síðan sko í, hvað, senasta haust sko, og spilum alltaf í Evrópudeildinni og allan veitum með honum sko, þannig að það er bara búin mjög gott síðan þá sko og, veist, erum ekki að gera þetta eitthvað mjög ósvipaðar sem áherslu kannski sem að breytast en við vinnum bara haldum að gera okkur. Hvernig var svona bara komandi inn í þennan leik, hvernig var svona bara uppleikið fyrir leikinn dag? Uppleikið var kannski aðeins öðru seldur um leikunum spilaði sko, þannig að það hefði mótt verið kannski aðeins fallera en síðan er líka bara góð stundum að vera í grændinu og vinna bara svona hörku baráttu sigur. Og svona kannski bara aðeins um þig, þú kannski fekk svona ja eitthvað gagnrýni á síðasta tímabili, hvernig svona þúst ertu búin að finna traustið bara frá Dóra alveg frá dag 1? Já, bara þúst við hittumst í hérna haust og ræddum málin og bara já þúst þetta er bara búið að vera mjög fínt sko og ég bara já finn fyrir miklu trausti og mjög ánægður. Eins og ja 2-0 sigur og svona kannski Breiðablik svolítið verið útundan að eitthvað leiti í svona baráttunni ja svona í svona umtalinu um þessa topparötu, myndirðu segja, gera eitthvað svona kannski greiða að vera svona kannski ja, einhver dark horse, sem svo maður segja? Já, það getur alveg verið það, en síðan getur líka verið að allir fara að tala um að sé enginn að tala um okkur, sko, þá eru ekki að koma í hringa og allir farin að tala um okkur, sko, en við erum að spá sem mynd í því hvað allir út í bæjar að segja og einbyttum okkur bara okkar markmiðum. Þannig að það er bara, já, strax einbyttinga næsta leik. Já, það er bara eitt leikur. Gangi vel.